Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, aijja ARMP TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 5 tarík, 4 mac, 2025. Arkanor bútore Mog bagi Ruáingar koumor uore zulúm ottasar gorédde inor babote Arkanor kessú hotábattára hoiyúm. Ar yar babote Bangladecór Dhaktor Yunus Prime Minister Thailandor modde zaiyóre Bormar Min Aung Hlaing loiyóre ar President Thailandor Prime Minister loiyóre dol óiyóre Ruáingar babote hotábattára hoiyé de inor babote. Ar íngla zibá niki Donald Trump asé, Americanor zibá niki Prime Minister, ibár torfóttu Bangladecór Ruáinga refugee re íngla becá beci modot goríbolla buli Bangladecór hókumotor UNHCR ore ar WFP re dorhásor modde íngla Bangladecór hókumot loi miliyóre Ruáingare toitta modot goríbolla buli tarár torfóttun hoiyé de íngla dahá giyé. Ar ehón Arkanor bútore Mog bagi Ruáinga koumor uore becá beci zulúm ottasar gorédde ar ítarattú becá beci hána fina loiyóre tofolik fadde yián Arkanottú kessú maincé añárar hañsé report goijjé. Aró íngilla Busidongottú kessú manúic ókkol farattú nelai nelai ítarare íngilla becá beci guli marer hoódde íngilla kessú báiyainde añárar hañsé report goijjé. Aró íngilla koumor dóro loiyóre ar becá beci Ruáingar uore zulúm ottasar gorédde ítarattú íngilla hána fina loiyóre ar ítarattú táka loiyóre becá beci íngilla hóraf ham gorá foredde, fura zindigi gorá foredde yián ói tarár torfóttun hoódde íngilla yó dahá zar. Aró íngilla becá beci ARSA loiyóre ziín niki Mog bagi loiyóre din bor din larái soler, ér bútore becá beci ziín niki Ruáingar Army, ARSA Salvation Army asé, itarár torfóttun hár ekkánor modde kamiyab óiye. Yar baade Mog bagir kessú suro saman ókkol, Mog bagir kessú malfottor ókkol, ar Mog bagire kessú jahannamor modde foóñsai diyé de, ar íngilla ARSAr member ekzone añárar hañsé report goijjé. Aró íngilla ítarar torfóttu ele larái ibáre íngilla zari goríbolla buliyóre ar ítara Ruáinga koumor hañsé dorhás goijjé. Íngilla zedún niki mujahid ókkol asé, íngilla ARSA loi miliyóre Arkanor bútore ducmon loi larái goríbolla onoráre becá beci ARSAr torfóttun dawot der. Aró íngilla zibá niki Abes Ataullah asé, ibár hañsé Bangladecór hókumotor torfóttun íbare eri dibolla buliyóre íngilla oinno oinno decór modde íbar hañsé zedún niki íngilla dhoóñr dhoóñr activist ókkol asé de asé, iíne Bangladecór hókumotor hañsé report goijjé. Aró íngilla zodi íba Ruáinga koumor uggwá leader íbare oinno ekkán decór modde íngilla íba dawai goitté aiccé de thaimor modde tuáñra zodi bondó goródde ói tákile tuáñrar uore becá beci yián ekkán bodda zulúm óiye, bodda hosúri tuáñra naákkotor modde manúic uggwáre bondi goijjó de yián becá beci tuáñrar golti óiye buli hoiyóre íngilla kessú siyasot gorédde maincé báiyainde kessú kessú midiyar modde interview der din tún dahá zar. Aró íngilla becá beci ehón ítarare íbare eri dibolla buliyóre Bangladecór hókumotor torfóttun ar íbare dóriyóre kessú hókumotor dua ehón ferecanit fori giyói. Ar yar babote Bangladecór modde kessú manúic ókkol Bormar ékule faraibólla buliyóre ARSAr torfóttun lasta gorí dibollá ARSAr torfóttun toiyari lor. Ar íngilla kemor bútottu kessú manúic ókkol Arkanot góliyóre ham gorí faribólla buliyóre becá beci íngilla Bangladecór hókumotore kessú Ruáinga murubbi ókkole dorhás goijjé. Ar íngilla becá beci ziyán niki zero point asé, zero pointor modde ziín niki Mog bagiye Bangladecór ékule ziyán niki íngilla tablet ókkol áñça de ekkán ítara gáñthi bainde, gáñthi yíanor modde becá beci W ókkol bisedde, ar íngilla Bangladecór ékule fargarár dintún ARSAr báiyainde Mog bagir íngilla tablet ziín niki gór asé, iínoré sáf gorí, kiliyar gorí fura de félaiyé. Ar íngilla fura diyé, ar ítarattú kessú malfottor ókkol becá beci faiyé. Aró íngilla becá beci íngilla ítarar torfóttun añára hoóde yiánoré guñça fáta gorí diyum, ar añára yiánoré añára honótte nosái, ar ítararé tablet sódori goríbollá honó mouka nodiyum buli hoiyóre ARSAr torfóttun Mog bagiré húciyari diyé. Ar íngilla Busidong hárir modde Mog bagiye farar modde manúic ókkolóre zai zulúm gorédde yíanollá buli obaddac ói giyói. Ar íngilla becá beci tarár torfóttu ehón manúic ókkol hána fina loi, táka loi, góttu nela loi becá beci zulúm gorér. Ar íngilla maiyafuain morotfuain dóre becá beci rep ottasar gorér hoódde híntu farattú báiyainde becá beci ferecani zahár gorér. Ar íngilla Bormar hókumot Min Aung Hlaingor torfóttun muúmikká íngilla Raciya loi ar íngilla Cinar Prime Minister loiyóre miliyóre Arkanor bútore ítara bállare goríbolla bóli tará dormiyanor modde mocora goijjé dé yíantu zana giyé. Aró éngila ítarar torfóttu Mog bagi hoóde íbaré éngila Arkan ítara military torfóttu nodibálla bóliyóre military diye ítarar lói mukabela gorí zaibou bóli ítara wada namakkán goijjé dé yó dahá giyé. Aró éngila becá bicí ehón ítara zodi Arkanor bútore becá bicí hókumot goródde ói tákile, Bormar zibá néki hókumot asé íbattú sáf gorí fúrai zaga foribó, sáf gorí hókumot ain gosái diya foribó bóli hoiyóre éngila uggúa UN or nomaindar zibá néki Bormar hókumotor loiyóre ham goré dé íbar torfóttu Cinar Prime Minister or dua Raciar Prime Minister or hañsé dorhás goijjé dé yíano dahá giyé. Aró éngila becá bicí Bormar hókumot, hókumotottún hóri zaiboi dé yíanolla bóliyóre Bormar hókumot olagi becá bicí éngila kucíc gorér ar ítarar torfóttun becá bicí ferecani gorér dé dahá giyé. Aró éngila Bormar hókumot olagor torfóttun becá bicí éngila fablikore ar éngila Mog ókkolore Borma koum hoóde iínoré dawot di diyóre theding ókkol military hamot golaibó bóli hoiyóre theding ókkol dedde yíano dahá giyé. Aró éngila becá bicí Busidong ziyán néki Fátiyar dhála asé, Fátiyar dhálar modde becá bicí Mog bagi loiyóre ARSA loiyóre larái goríbolla bóliyóre tará uggúa gíijje. Ar gíra íbar modde zasé Mog bagi éngila ek sáid uggúa faár asé, faár íbar modde Mog bagi sára loiyé ARSA torfóttun éngila tará loiyóre mukabela goríbolla bóliyóre tará furafur toiyari asé dé yían uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Aró éngila kessú Bangladecór hókumot zibá néki Daktor Yunus asé, ibár hókumotor bottún ar becá bicí éngila zibá néki Daktor Yunus asé, ibáye Thailenor modde Min Aung Hlaing loiyóre Thailenor Prime Minister loi dol óiyo dé, ar Ruáingaré ki diya zaibou Arkanor bútore ar ki diya nozaibou, iínor babote mocora goijjé. Ar éngila Thailenor dá India ziín néki Bangladec asé, Bangladec loiyóre ham gorí faribólla bóli ítarar torfóttu ezazot diya asé. Aró ítara ehón Ruáingar mosálla yiánoré hongila gorá zaibou. Ar yián zasé Ruáingaré zoldittú zoldi éngila 2025 dua 2026 or bútore Ruáinga Arkanor bútore zai fara foribó. Ar zodi ítararé sóiyi salame zodi dedde ói tákile Ruáinga nizor hók loi, nizor rait loiyóre, nizor zaga zobin bíça bári diya foribó. Ar eén hoiyóre zasé Daktor Yunuse éngila ítarar hañsé rikuwes goijjé. Aró ítarar torfóttun yián ekkán goijjé dé, Ruáinga hoóde íbar hókdar é decóttiar noó. Ar ítara Bangali hoiyóre Min Aung Hlainge ítararé zuab diyé. Zibá néki Thailenor Prime Minister zibá ehón toita boinné íbaye éngila zodi édun Ruáinga ziín néki Bormár modde aiccíl, éçe beggún honó Bangali noó, éçe beggún Ruáinga. Ar ítara Musúlman bóli hoiyóre yiáno fokac goijjé. Ar ítararé zoldittú zoldi repatriation goríbolla furafur añára tuáñrattú sáñt diya foribó, miliyóre ham gorá foribó. Ar ítararé repatriation goró foijjonto añára furafur sáñt dim bóli hoiyóre zibá néki Thailenor Prime Minister-e éngila zuab diyé dé yó dahá giyé. Aró éngila becá bicí ziín néki Daktor Yunuse zibá néki Min Aung Hlaingore. Ar ehón ítara taalukot gom lakíyore Arkanor bútore Ruáingaré wafes dai feçáibolla bóliyore Bangladecór hókumotor fottún becá bicí kucíc goré dé yiánolla bóli Ruáinga koume Bangladecór Daktor Yunusolla dé hókumotolla fablikolla cúkuriya goijjé. Ar éngila fañs ottó nuwasor modde Ruáinga maa bóinainde hát tuliyóre nizor Bangladecór zonogonolla hókumotolla zibá néki Daktor Yunus asé ibálla hát tuli dua goríba bóli kessú Bangladecór báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Ar éngila kessú Ruáingar bútottún kessúr hodún baddaziri mobáil nosibé dé éngila hodún fuain ókkol TikTokor modde, YouTubeor modde aiyóre ziín néki hodún Bangladecór báiyaindóre etek gorór. Onorá zoldittú zoldi etek gorá bondó gorí do tuáñra. Onorá zodi éngila koumor uore biruddó zodi hotá hoódde ói tákile, yá zengila añára Ruáinga koumolla ham gorí zar, muúmikká éngila goríbolla zodi añáráttu cúzuk tákedde ói tákileyó, muúmikká éngila Bangladecór báiyaindóttu gorá nozaibóu bóli hoiyóre ítara sáf sáf gorí TikTokor modde lamadde bídiyo onorá social mediar modde dekór. Fottí ekzone abas tulí baade Ruáinga koumoré cánti dedde Bangladecór hókumotor dua fablike ar zibá Daktor Yunus asé, ibáye añáráre toitta sára dite nolla añára becá bicí cúkuriya gorí. Eén hoiyóre onoráttun hoó foribóu. Aró éngila becá bicí ziín néki Kanadar zibá néki Kanadar zibá Prime Minister asé, ar íbar torfóttu Ruáinga mosálaré hár goríyoré UN or nomaindar eggúa loiyóre dol óiye dé éçe bútore Ruáingaré repatriation gorón foijjonto Kanadar Prime Minister e modot goríbou hoiyé dé yían UN or nomaindar ezzonoré hoiyé dé yíantu zana giyé. Aró éngila zibá néki Americanor Donald Trump asé, Ibáye éngila becá bicí Ruáingga rifúzir modé éngila becá bicí modot goríbolla bóliyoré UN or uddúa WFP re, ziín néki lakór uore billion foijjonto Ruáinggáre age zingila modot goijjé, éngila modot goríbolla bóli UNHCR or uddúa ar éngila WFP re World Food Program or modé ítarar torfóttun dorhás goijjé dé íntun zana giyé. Aró éngila becá bicí ehón Ruáingga kemor bútore hálotor uore solédde. Kessú kessú manúic ókkolé notun manúic aiccé dé ítararé gór diyum bóli hoiyóre kessú mazi ókkolé thiañ fuicá ókkol uddár edde yíanollá kessú Ruáingga maa bóinainde rifúzir ar éngila midiya ókkolóre intarviu didde íntun zana giyé. Ar Ruáingga maa bóinaindóre sefthi táibolla ar éngila kessú cóntarac ókkolé kessú kessú báiyainde éngila hóraf hamor modé sáñti dibolla bóliyoré kessú kessú dhoóñr dhoóñr lidar ókkolé éngila kemor bútore fuain ókkol banai baade Ruáingga fablik ókkolóre zulúm goríbolla bóli becá bicí kucíc gorér. Ar ziín néki Ruáinggar ekthibís ókkol diya ar NUG r uggúa bolod guru hoilé hoó, zibá néki kuñtti hoilé hoó, ibáye Ruáinggar hélaf goríyoré, zibá néki Oncomú hoó de íte Ruáinggar hélaf goríyoré, NUG nam goríyoré ARSA hoó de íba añára nosai bóli hoiyóre, ziín néki éngila fek vidiyo ókkol, fek nius ókkol gorédde asós, becá bicí gom ói zagói, hálotor uore tottúu ekdin nizor Arkanor modé gólibolla ak zulaibóu. Ar tor maa baf éngila kemor bútore tákedde óile ákile, éngila kemor maincé tuáñrar femilílla furafuri ekcon loi zaibóu bóli éngila kemor báiyainde añárar hañsé riport goijjé. Aró éngila becá bicí añárar ziín néki ARSU óggoi, ARSA óggoi, ziín néki mujahid Arkanor bútore ham goríbou dé, ítararé añárar torfóttun becá bicí welkam. Aró éngila becá bicí éngila kessú Bangladecór modé ehón toitta Ruáingga rifúzi ókkol asé dé ítara becá bicí éngila Ruáinggare sapót goijjé dé yíanolla bóli, Ruáinggare modot gorí zaibolla bóliyoré dec bidecór modé Bangladecór hókumotor torfóttun aros goijjé dé éngila zana giyé. Aró éngila becá bicí éngila Arkanor bútore becá bicí éngila Bandorbonottún aijja foijjonto éngila kessú Mog bagilla bóliyoré hána fena farádde éçe. Éngila Bangladecór thiañ 100 lakór uore foijjonto éngila kessú malfottor ókkol Bormár modé wafes fargarádde Mog bagi ókkolé, éngila kessú Ruáingga dhalar ókkolé, éngila ARSAr átor modé éngila dóra diyé bóli hoiyóre uggúa báiye añárar hañsé riport goijjé. Kintu kiyólla hoilé ARSAye eddók kabar gorí faijjé, ar eddók éngila Mog bagir átot foóñiccé dé yían furafuri Ruáingga ezzone añárar hañsé riport goijjé. Becá bicí báiyain dua goró, muúmikká añára Ruáingga maa bóinaindór foran basaibólla bóli, nizor hók loiyóre, nizor rait loiyóre wafes zai faribólla bóliyoré Bangladecór Praim Ministaror torfóttu becá bicí kucíc gorí zadde yíanor toitte. Salam.